tias ib leeg xa ib lab pais ces npau kaub tuaj pem tuaj ces ywj siab. Tsis tag, nws dag. Npau kaub tias, koj tsis pom ne, koj twb tham npau kaub tuaj tias xa tub ib lab no koj ib lab ces nws tuaj ces ywj siab, ib leeg noj ib suab mis. Dag kawg ces noj ib tag ntaiv koj tsis paub. Kuv paub, kuv hais tias nws dag na. Noj tag ntaiv, cov li hais lus mas noj tob los mas noj tag ntaiv. Koj tsis nrog kuv paub li thiab. Kom wb tham me ntsis no kuv mam coj lawv mus saib cov nyuam ntxhais pom pob sab pem. Koj tsis nrog kuv pom pob, ib tug me ntxhais muaj. Koj tsis pais thau koj cov nyiaj wb xa ib leeg ib lab rau npau kaub kom npau kaub tuaj xwb. Tuaj xwb, nws tsis tuaj ces ntshe nws hais cas thiab mas wb twb xa nyiaj rau nws a. Xa nyiaj nws tseem tsis tuaj thiab ces kom ib poj ob kiag, nws xa nyiaj nws tsis tuaj ces kom nws xa ib leeg ob lab rau wb. Kom nws nqa nws lub nceb tuaj xwb. Saib kom nws nqa nws lub nceb tuaj xwb ces yuav li. Ob, vauv neb nyob hauv, vauv tshooj thib no, thib no koj txhob maj mas thaij nam rau tuaj pais saib, coj nej peb los saib cov nyuam ntxhais sab pem no yom. Tub ua si. No peb caug tab sis lawv tsis tau qhib lom zem ces rau nyuam yaus tuaj ua si ntawm no xwb las. Ntxhais ib tug no kuj loj zoo tham 13 xyoos tab sis no ces nyuam yaus lawv tuaj ua si no. Ntshe tau mus nrog lawv pom pob, ua tab pom pob tab sis tsis muaj twg thaij yus ces yus tsis muaj twg thaij yus li. Cov no yog kuj zoo nkauj thiab thaij tau zoo nkauj kawg rau xws li.